Mark Morgan ydw i, dwi yn misgyn am Monticlean heddi. Dwi wedi bod yn y fyddin ers 1988. Doedd dim Cymraeg dy fi o gwbl tan cwrddais i afon Ngwraig Ceri, a mae'n Cymraes Cymraeg. Ar ôl hynny o'n i'n dechrau dysgu, ond penderfynais i wneud yn difrifol yn 2007 a bod yn ymuno o'r cwrs yn Prifysgol Llambed. Roedd yn anodd i fi mynychu'r cwrs bob wythnos yn traddodiadol achos o'n i yn y fyddin. Bydd i fan o ran fwyaf y llefydd dros y byd i gyd yn enwedig ble mae'r fyddin yn gweithio ar y pryd. Wrth gwrs, Gogledd Iwerddon i ddechrau, nôl yn y 90au ac yn hwyrach yn Afghanistan. Ar ôl gweithio droi dydd, pawb arall yn cael amser i ymlacio yng ngoliau teledu. Oedd rhaid i fi cael y llyfrau mas unwaith eto, gorffen y modiwl, a fe anfynnu dros y ringroed nôl i Prifysgol Llambed. Yn ystod fy ngyrfywiol, fi wastad wedi dangos diddordeb yn gwneud pethau heriol, ond diddordeb mawr i ni yn gwneud pethau endurance. Dechreuodd yn 1905 pan gorffennes i'r Marathon des Sables dros y Sahara Desert, ac ar ôl hynny nes i ras yn Canada, Yukon Arctic Ultra yn 2009, ac nawr i newydd gorffen y ras canmwlyddiant yn Antarctica er mwyn dathlu o ras groeddiol i Pegon y De rhwng Captain Scott o Brydain a yn erbyn tîm Amundsen o Norway. Fel arfer yn wneud rhwng 35 a 40 km bob dydd. 2 awr o sgïo, 5 munud o hwy, yn rwtîn fel na'r am 14 awr bob dydd. Roedd y tymerydd yn -35, rhwng -35 a -40 bron bob dydd. Mae bandages dy fi ar hyn o bryd, achos yn ystod y ras yn Antarctica yn anffodus, fi wedi dioddef llosgaira. Maen nhw wedi gwella ers dod nôl yn dechrau mis Chwefror. Mae'n bod mae'n swnio'n ofnadwy, mae'n lot o wealth ar ôl mae wedi digwydd, so dwi'n digon hapus. Cymeron ni 21 diwrnod i orffen y ras, a oedd yn ddiflas iawn. Dwi'n gadael y fyddin ym mis Mehefin, a mae un model i fi wneud mwyn cwblhau'r gradd yn y Cymraeg. Yr peth anoddach i fi oedd yn geiriau a'r strwythrau, a dwi dal yn dysgu yn oed nawr. Bod y ras yr Antarctic yn anodd iawn ar y pryd, fyddwn ni'n dweud dysgu Cymraeg wedi bod yn y peth mwy anodd dwi wedi gwneud yn fy mywyd. Pe bawn ni cynnig gair o cyngor i'r unrhyw sy'n meddwl o dysgu Cymraeg, mynd amdano fe, bod yn penderfynol a cadw yn fynd.